Aruni phai kebarni kese Bokajan District Committee lapen aruari matum cherapsi Lower Hatoka LP School along loge Charlie hin cherok toka mai lapen books distribution ajai mek kedeng. Quality education akenang sot pathipi en pen kese Bokajan District Committee lapen aronari matum cherap chetosi arnisia pharman loge Charlie hin cherok toka mai lapen books distribution ajai mek mesen pen ke pachun pon. Pirthi amek jongsi chichar du nang ji lepute loke charlia kenang sot bang sopen mathasi non ki thurmi owe atuma phan loke charlia hin la ansu se kang thur ponji po ke mang pen karbilo charlia song Bokajan District Committee tum chipatir piponsi loke charlia hin cherok to amai la pen mumar atuma phan loke charli I ason kiron mate study material distribution ajai mek dengpon Langlo la penitum piposi la soja mek deng ponang kok ma thema itum akar biang long bang ke tum tok langambu ke papidun hu pason si tum chetek long la si quality education na puthak pen sini tum pini labang so lower hatoka LP school along nang humri lo lapen pini labang so lower hatoka LP school along nang ka humri pen itum ning duk lo pipot ma polotang ke la so school ka establish bang ke 1940 ning kan si establish bons tame la so school non anta building punon develop thangta wela sini tum prabjin pen la so school kepa develop chi building lapen teacher teaching staff name lansu se faculty nai papa je phansi nilitum karbilo charli song ahin pen karbyang long autonomous council ke chari CEM phansi chunengri lo News report long sudaringti Karbyang long live